Hola mi gente, soy María para los que no me conocen y en Trucos y Consejos de María les voy a preparar un jarabe muy importante para nuestra salud. Además de ser bueno, es delicioso. Es un jarabe para la tos seca, para los resfriados, para el asma, para limpiar los pulmones. Es buenísimo y aunque no tenga esos síntomas, pueden tomarlo también. Y les recomiendo también, si tienen alguna duda, pueden consultarlo con su médico de confianza. Así que nos vamos a preparar este jarabe tan importante para nuestra salud. Vámonos allá. Voy a empezar a preparar este jarabe tan importante para nuestra salud. Voy a utilizar miel de abeja. Traten de utilizar la ecológica, pero si no tienen, pues de la que tengan en casa. Voy a utilizar 4 limones. Voy a utilizar una cebolla roja, una cabeza de ajo y 2 yuquitas de jengibre. Así que voy a empezar. Cortamos 2 limones. Estos limones están un poquito caratositos, pero son buenos. Son limones muy zumosos y ecológicos. Pero si no tienen de estos limones, pueden utilizar limones de los que tengan, de los verdes, de los que tengan. Bueno, he cortado 2 limones y los voy a exprimir. Voy a mostrarles que el jarabe lo voy a preparar en un frasco que tenga tapa. Puede ser un frasco que tenga tapa de enroscar o un frasco térmico, así como este. Entonces estos frascos hay que lavarlos muy bien y luego sí los vamos a usar. Vamos a exprimir los limones, 2, aquí mismo en el frasco. Que no vayan a ir pepitas. Ahora ya los tenemos exprimidos. Luego vamos a pelar los ajos. Una cabeza de ajo grande que esté bien buena, pues esa es la que vamos a utilizar. Los pelamos. Ya de tenerlos pelados, vamos a cortarlos. Los cortamos en trocitos, en rodajitas muy finitas. Y luego lo vamos a colocar en el recipiente que tenemos el zumo de 2 limones. Luego he lavado estos 2 limones bien lavaditos y los vamos a cortar así. Quitamos estas 2 puntitas y los cortamos en rodajitas. Le sacamos que no lleve semilla y si son muy grandes los podemos cortar en la mitad y los ponemos en el recipiente también junto con el ajo y el zumo de limón. Le sacamos las pepas o las semillas porque son amargas y así, que queden bien delgaditos el limón. Procurar poner limones grandes. Son muy pequeños y ven que no pueden conseguir de los grandes, preferiblemente ponerle 3.
jarabe también tiene antioxidante y por eso hace de que nos ayuda a prevenir todas esas enfermedades que les he mencionado antes. Bueno, ahora ya hemos cortado los ajos, el limón y el zumo de limón. Y luego vamos a pelar el jengibre. El jengibre lo pueden poner al gusto, pero entre más harto jengibre lleve, mejor es el jarabe. Voy a ponerle así 3 yuquitas. Lo cortamos igual que cortamos el ajo. Ahora lo vamos a poner en el recipiente junto con los otros ingredientes. Así. Luego vamos a pelar la cebolla. La cortamos igual que el jengibre y el ajo. Bien finito. Entre más finos cortemos los productos, más fácil nos da zumo y así podemos rejuntar una buena cantidad de jarabe. Ponemos toda la cebolla junto con el limón. Ahí. Para esta cantidad es bueno utilizar un recipiente así grande. Luego lo movemos un poco. Le ponemos miel. Y también les recuerdo que me dejen en los comentarios de qué país me siguen para mandarles un fuerte abrazo. Y hoy el abrazo es para Cristina Buendía, que me sigue desde el Huila, Colombia. Le ponemos así unas 5 cucharadas. Muevo bien para que se combinen todos los ingredientes y así den un juguito. Luego procedemos a taparlo, que nos quede bien cerradito. Este recipiente es térmico y por lo mismo se nos va a conservar bien. Le podemos hacer así un poco. Ahora ya hemos preparado todos los ingredientes en este térmico. Luego lo vamos a guardar en una parte oscura. Lo dejamos 2 días guardado. Lo podemos meter en la cómoda, que no le dé la luz del sol, que esté más bien en lo oscuro. Y así lo dejamos 2 días. Si no tienen un sitio oscuro, lo pueden envolver en un trapo y lo ponen en un cajón. Así, dentro de 2 días, ya podemos empezar a tomarlo. Y si tienes muchísima tos, toma una cucharada de las grandes por la mañana y toma otra por la tarde, sin abusar. Hay que tomarlo nomás 2 veces al día máximo, no pueden tomar más. Aunque lo vean así tan sencillo, que son productos naturales y comestibles, pues no debemos abusar. En la nevera no es muy recomendable ponerlo, es mejor dejarlo fuera, en una parte fresca, donde no le dé el sol. Y listo.
Está buenísimo este jarabe. Si tienen alguna duda, me pueden dejar en los comentarios cualquier pregunta. Pero también les digo, si tienen duda de tomarlo, pueden llevarlo y le preguntan a su médico de confianza. Ahora ya pasaron 2 días y miren la calidad del jarabe que hay. Un color precioso y además que es muy rico. Y les voy a mostrar cómo está el jarabe. Buenísimo, buenísimo. Mira. Así que lo voy a probar. Es riquísimo. No tiene ningún sabor a lo que nos imaginamos, a ajo, a jengibre. Está riquísimo. Es una combinación de productos naturales y es delicioso. Además que es muy bueno para aquellas infecciones respiratorias. Espero que les haya gustado mi receta. Este jarabe es buenísimo, como lo dije antes, y también pueden preguntarle a su médico de confianza. Es un jarabe que lo recomiendo, es buenísimo. Y si les gusta mi receta, se pueden suscribir en mi canal. Tocan la campanita para que les lleguen todas las notificaciones de mis videos. Y también me pueden regalar un like. Yo encantadísima. Y gracias por ver el video. ¡Hasta luego!